Ini dia. Sekarang saya lagi di markas GBTPA, Gendang Beleq Tunas Pade Angen, Jurit Baru, Pringgasela. Sekarang lagi di gudangnya nih. Udah ditaruh lagi gendang habis dicat. Soalnya proses tahap finishing kelihatan seperti ini, tinggal ngerampeng atau kayak dipasangin di sudut kiri kanan gendangnya itu seperti kulit kambing ya, sama ikat talinya di seluruh permukaan gendangnya pakai kulit sapi. Tapi kalau tempat memukulnya itu pakai kulit kambing seperti ini. Ini tahap finishing, tinggal bentar lagi, tinggal ngerampeng. Nih, seperti inilah penampakan gudang atau markasnya GBTPA yang tempat menaruh alat-alat gamelannya atau gendang beleqnya. Nah, kita lihat, kita spill review logonya seperti ini. Nah, tulisannya seperti ini. Tunas Pade Angen TPA Montong Tangar Jurit Baru, Pringgasela. Tinggal ngerampeng, tinggal ngerampeng. Tinggal tahap ngerampengnya. Ini juga bale reong atau tempat reong terompongnya juga dicat. Nah, seperti ini. Terus ini alat mesin yang dipakai untuk ngerampeng ini seperti ini. Nih ada kan, bisa dilihat. Besok katanya hari Selasa atau Rabu tukang ngerampengnya ke sini dari Sakra, Amaq Puin, Amaq Win, Amaq Win. Salah satu inaq-inaq atau pemilik Gendang Beleq Angin Alus atau LDS, Lauq Dese Sakra. Dia yang akan ngerampengnya besok. Terus no inaq-inaq no wayah no Amaq Ani ya pada kelelahan, kelelahan lalu macem ngawis. Ya lelah mikirang sampine din ini, din ini jari kauq sampine. Ya mikirang sampi jari kauq. Nah, seperti ini. Oh, kalian bisa lihat ini ya. Udah tahap finishing, tinggal ngerampeng. Logonya ini katanya tukang catnya warna merah moonlight namanya, yang merahnya nih. Ada yang bilang coklat, merah marun, merah darah. Tapi sebenarnya di tulisan merek catnya namanya moonlight, kayak darah, bulan darah ya, bulan terang bulan atau gimana, saya kurang paham. Kalau yang kuning atau emas nih namanya yellow, candy yellow. Ya. Kalau di yang motif yang kuning atau emas nih, emasnya katanya candy yellow. Nah, seperti ini. Besok hari Selasa, besok hari Selasa atau Rabu, Amaq Puin, inaq-inaq LDS Angin Alus akan ke sini ngerampeng, ngerampeng gendang, tinggal selesai. Ini juga bale reong atau bale terompong, tempat terompongnya juga dicat, dicat ulang, dibagusin, warna emas, merah, hitam, dikelirin juga pakai kelir. Nah, ini guys, gongnya katanya sedang dibikinin malnya atau motifnya, didesain lah. Nggak tahu hari apa besok, katanya akan dituliskan di tulisan gong, anu, gongnya warnanya kebetulan warna emas katanya besok. Nah, di sini tulisannya mungkin GBTPA, Tunas Pade Angen, Jurit, Montong Tangar Jurit Baru mungkin dituliskan. Sedang dibikinin di rumah tukang catnya. Halo Soviet member, selamat bergabung, salam kenal dari saya. Oh, besok sedang dibikinin desainnya, sedang dibikinin desainnya untuk tulisan sesuai tulisan nama gendang beleqnya. Nah, oke, kita spill. Halo Bang, iya, halo Ismanto, selamat bergabung. Mau di-spill-in apa ya nih? Ini karena juluq kimano ya pedem wayah anu nah papuq. Ini Ismanto, kebetulan kita spill penampakan, kita review. Tahu nggak ini apa namanya, Ismanto? Ini namanya salah satu musik tradisional Sasak, suku Sasak Lombok yang sangat terkenal, yang udah dari zaman dulu, namanya gendang beleq atau gendangnya ukurannya besar untuk menyambut-nyambut acara menikah, acara-acara pemerintahan, acara sunatan, pokoknya untuk disewa. Ini tahap baru selesai mengecat ini. Waalaikumsalam. Yakub Qamar Ad-Din Dibiazah. Yakub Qamar Ad-Din Dibiazah, selamat. Waalaikumsalam. Semangat puasanya semuanya ya. Tinggal satu hari, besok kita merayakan Idul Fitri, Lebaran. Amin, amin. Ini kita sekarang, saya lagi di markas Gendang Beleq TPA Tunas Pada Angen, Montong Tangar, Jurit Baru, Kecamatan Pringgasela. Sekarang saya ke sini untuk mereview update, upgrade terbaru, tahap finishing, udah pengecatan gendang baru dengan motif baru, dengan logo baru ini. Kalian bisa baca Tunas Pada Angen, Montong Tangar, TPA. TPA itu kepanjangannya Tunas Pada Angen atau Montong Tangar ya. Ini berlokasikan di Desa Jurit Baru, Kecamatan Pringgasela, Lombok Timur. Ini karena juluq kimang kebadannya. Ini juga, ini masih kosong nih tulisannya. Bisa nama? Ini cat, ini lagi di gongnya akan dituliskan juga warna emas, entah tulisannya entah GB TPA, GB Tunas Pada Angen Montong Tangar Jurit Baru, sedang dibikinin sama tukang cat yang ini. Tulisannya nanti warna emas, mungkin hurufnya kayak gimana. Tinggal nunggu ini motifnya nanti, motif tulisannya di gongnya. Nah. Oh, ini ke tempat reongnya atau bale reong atau bale terompong juga dicat semuanya. Udah, waduh, udah update, udah cat. Semuanya diterangin lah ini sesuai warna gendangnya juga ya. Oke, mantap. Warna merah, putih, warna barong leaknya nih. Emas, hitam. Kalian bisa lihat. Nah, ini kemarin alat yang dipakai ini. Ini ya, kayak kompresor mini nih. Kayak ini yang dipakai ngecat semua gendang ini. Yang dipakai mengecat gendang ini pakai kompresor mini ini, dia pakai listrik, nggak pakai bahan bakar kayak bensin atau solar atau Pertalite atau gimana. Kompresornya ini, kompresor mini pakai dicolokin ke, pakai listrik lah ya. Nah, mantap. Kimang. Puasa ke papuqku ini. No. Kimang malik atau anda no, no. No papuq de no. Dua-dua ne. No, THR, THR ngono no. Masih coba komen Imang. Masih kida mantu nih. Nih, nih no. Palang ya lelah ngarat. Lelah nih. Kimang. Nih juga anu nah. No THR ngene kan nih komen di komen setelah nemu nih ngene THR. Nih onjok-onjok nih dah nih. Onjok-onjokne baru tecat endah bueq tecet. Habis tempat naruh gong nih, tempat naruh gong kalau yang nabuh. Nih. Ya, kita spill lagi ke sana ya. Kita nunggu. Ini sebelum kita ke sini ngabuburit, sebelum nunggu kita ngabuburit di sini aja dulu sebentar. Kita ngabuburit. Udah, wah koloq ne. Betul. Kenyaman nih kita. Wah koloq ne betekan kelihatan. Ulaq doang ingat. Ya kira kelem apa itu nebok kenyaman endah satu dua telu dah. Oke. Keren sekali ini, kelihatan sangar, warna merah sama emas ketemu, ketemu warna emas, merah sama hitam. Kelihatan sangar sekali gendangnya nih. Semoga puasa-puasanya lancar. Tinggal sehari. Ini motifnya nih. Hampir pade nih motifnya leq mudi tangkong kendi. Iya ke kesuruh sekali nih leq. Iya si kemiaq dengan leq sebagai nih. Tulisannya motifnya. Motif tangkongku. Mes bagi tuh kenyablon aja. 105 ini tangkong nih. Ini mah. Mun ini je gambar ndeq gendang beli embe-embe aku umum karton ini gemak. Gendang karton ini aja. Ndeq kenurutang si gendang B, gendang B ngono. Apa penulis? Logo solah logo ini dah ini solah dah. Internet leq Google dah ada leq internet. Semuanya, halo. Nih, tinggal. Kita spill. TPA. Yo, solah ini sih nama. Arutnya terutama aja. Motif kembangnya tentu marang ada, iya tuh. Terus pilihan warnanya tuh, pilihan si pilihannya tepat ini. Bedait merah kance abang kuning, bedangnya sekedi. Kadang-kadang kan mun anu nih mun bau anu bau daya bro nah wah kita bro. Wah, kance lain anu nanti. Ini mas, oh, kan luwih komen di Facebook gitu. Masukku ndeq. Oh, masukku. Temane leq Facebook. Araq sing demen semantap keren terus. Sisene ini BBBD ini. SBBD Sinar Baru Baudaya. Masukku si lain, muna dengan desa lain si mantua. Kan ngeni. Kan ngeni ruene ngene. Modar kan. Ini ya dulu jalan teranjang selisih ini. Kayak lalu gempol lah jalan teranjang. Nyampe. Si leq luar dengan luar komen lain kebalikannya. Iya baca-bacaku. Ngeno ah. Pokok lain doang ke. Aku ya pokok semikir-mikir aku ya. Kan dia milih warna minimal warna dah kena motif bau tepoles motif ndeq senelengi motifne je. Aku warna ne kumbeang aden sangar. Aku kan kane gampang temete motif kembang bunga leq internet terus tukang cekek cet cekek lueq maraq lo endi wah kece-kecene ne pilenang piang leq HP ngan miaq kan ngedesain arane ngerancang kan motif si ngumbe si sekatan logone ngumbe terus warna harus ne rembek ya dan apa leq gara-gara HP kini aku ampun ngene ruene hasilnya aku kita aku leq Facebook komen ngeno kebalik-kebalik ah. Sengene, yo kan ngeniru ne, kan ngeniru ne. Oh, lain wah ke, ya puku. Sese kita aku mikir baca-baca komen, oh. Leq si stoik, tetu. Setuju aku nulis. Agak kurang srek ngono ke. Ini kegiatan anu, nyabang ini pernah ada. Mongko. Oh. Motifnya kiri kanannya ndak ya, ya mudah lalu ruene ndeq sekat ribet anu ke. Nah, juluan solah si sepil sini sama ini, misal pengadaan termasuk solah kan nih. Udah siap pengadaan. Anu putih kecebiru anu araq bedang maq mas nih. Araq nih, nih, nih. Anu amenis. Keluar ini dulu. Lo yang menangis betul gitu. Atau le, wah selesai gampang dah yuk. Oh, wah selesai. Wah selesai. Terus Sutani yang sama di mana di Kusang Jaya itu nih. Ini di Facebook lah. Lain lain sana kembang. Sibuk anu namanya satu. Soalnya Ire kena gendang lima udah enam si dia media-media gendang-gendang baru. Si ngecat leq bulan puasa ngono. Nah, ini aja CMB nih. Nah, iya dah sepile nih. Nah, minimal ndeq ni ya, ndeq ni ya. Minimal dengan ni bener kan, ndeq orang lalu di. Nah, terus ni Suketani. No. Tetap ya, nanti. Oh, dulu tetap di aku ya, ya kembangnya lain sedih-sedihnya kence logonya setengah-tengahnya lain. Warna biru kence emasnya jadi buka langsung. Aku logonya lain aneh ya. Ndeq bau selengkeke. Terus motif kembang bunganya aja lain memang. Nah, terus nih, anu endah nih. Si baru endah nih dengan ngecat baru endah nih. Iya, sana sama ini sama batu sama lampu ini. Nah, minimal dengan ini pendek dan orang lalu dulu nih. Ya, anu hati ini dengan luar kenai. Nah. Aku pedas terus sedikit kata. Terus, nah ini kok, no pengadangan. Nah. Maraq anu bulat kan. Terus kan ini araq sing jago. Araq selesai sing ngerampang. Anu terus anu. Terus enggak anu ya. Petani Puma juga darah anak anu ini. Darah kita tuh ngirim-ngirim Puma terus Obes terus Sari Temu Donang. Ini mana si anu aja. Wah, ngerampeng jari, wah. Ini pada berseliweran di Facebook. Ada berangkat, aku telang. Orang kita ni kecewa lo di catatan kena. Yo, sesuatu ini je bengang. Ne tetep anu, ne tetep suruh komen misalnya ngendeng pendapat je gamelan lain, sekali lain, ye ngerti kan? Mun dengan solah-solah wah, atau ina-ina anu bakat sinde bersahabat, si bahkan kita bersahabat, terus kita kan di Facebook, mun ada komen sekali lain, mun dengan mantap, keren je. Anu wah. Mun itu sekali tengah ada itu di kan, anu. Mun araq komen dengan lain je. Solah wah. Solah wah. Nah, ini wah ngerampeng. Iya, saya jadi malu ya. Nggak ada. Bulat terus motif. Nah, dan. Nih, putih. Putih. Ini ada apa nih tadi? Wow. Ada ini tuh. Oke, warna kuning sama mele bisa kayak kemasan. Sama anu, pengen anu nih, kuning anu tuh. Termasuk solah ini ya, wah, terbanding, iya sih, aku kan ini gendang batu tuh, aku maksudku sing maraq ndeq pade ngerembuk ke julu. Dene sekeq due telu ne, anu, ke pilih, anu, maraq pemilihan warna cat leq toko bangunan. Dia warna soda, juret ini dengan juret baru, juret antene, juret baru due telu. Tono juret ini. Oh, dua tangan, no? Oh, lima, so. Barang tuh dia nyebut apa? Lima gamelan lah. Due juret ini, due desa. Cuma mangku, mangku dia kentang, mangku kincu, mangku anu, jarang. Iya, iya. Jadi, odak anu, palang ini. Cat larang. Terus motif ini. Nah, ini yang ngumbe pentani. Oh, silang-silang mangku na. Iya, maraq tante Mia, kanak SD begambar. Ini, nah, ini, anu sedini. Oh, maraq kanak aliran keranjang. Oh, anu, gorong batang, anu, ngatin, anu, keranjang, anu. Ya, otomatis wah jari, wah, ngarane kan maraq ada bentuknya logo. Nih, dia tulisan Sinar Baru Bau Daya doang. Wah, datang di sini, nendang, lah. Maksudnya, betul aja. Otomatis ndeq naraq nerumbuq malik. Keterangan misalnya, apa, nerumbuq warna kuning, apa, di deket-deket. Ambar masih turun badak, disuruh ini berjaler-jaler ini. Mangku. Aku kan gara-gara di HP kan pada lengi nih, si penggita, penggita, penggita. Oh, iya, itu juga. Aku wah keluar wah nih, HP kan HP solar dah kan isi dengan motor. Itu kanggo ini. Bukan di tengah gua deh. Itu mangku motif kasur, sprei, kereng. Kembang kereng. Kembang apa kemarin? Kembang kereng. Kan dia pada rembuk ya. Kembang kereng bacet. Baru ini maritan ke soal ini, Pia. Ini tak protokol kata Randy. Oh, si nenek-nenek dulu. Oh, ini si kecame ini kece bagus lain lah, kan? Aku dah aja lah. Oh. Kemudian udah bayar warna, kenapa? Boleh cat dulu, kan? Udah tenggaurnya kena ada dua, si ini warna dua ini. Iya, kok, nah. Komen ini mah, makanya liwat dia mah. Ini wah, si ini ada. Iya, kok fotonya kira di-share di Facebook. Terus kita apa dengan DC lain, dengan lain. Kita tuh si komen nanti, "Lu kan ini bola." Nah, kita aku juga nanti ada jual baru, nah, di SDH, di keluarga, di sahabat. Artinya si keren, keren, si komen-komen keren, keren, mantap, mantap. Kita tuh batu Facebook ini, batu ini kan. Mungkin araq si komen kesemel dengan komen ini atau orang. Tapi cuma kan sendiri kita menanu memang kan mula si solah putih je dalem solah memang. Kulit anu memang ukiran anu MGDM no kesek solah anu ni aja. Abangnya nanti kita Masih anu nganti sejam, apa? Ada yang sehat anu. Oh, anu. Nah, ini kenapa ini? Nah, iya, lu anu bekas uleng sih arane. Bekas uleng. Oh, dua dengan kena nyuleng. Oh, iya, iya. Anu ini nges ya. Betul, betul. Iya, nges ya. Ini deh, kalau gua gini, iya, iya, nges ya. Ini Facebook, pokoknya gitu. Muncul. Ya, nanti kena anu, anu. Aku sang mas, sang inut nutan mungkin, sang yang sekali. Aku kan dia putih. Cak nama ini abang dari tadi, abang itu. Ini empat kedua nih, empat kedua. Ini kan ceritanya nih, apa? Udah nih, buat rekaman ini. Oh, iya, iya ngirim. Oh, iya, no, iya di Facebook, no. No. Iya, iya. Iya ngirim. Nih, anu bener. Malah aja. Aku lain selera. Maksudku, sama mungkin yang kita lihat anu ini. Di internet juga kan kita, misalnya ke, karena ada Usaha. Eh, pokok gampang makanya ke. Siaran apa-apa temele, apa-apa pesan, apa-apa temui itu di Google internet kan. Motif gendang. Misalnya, sembilan tuh. Kalau misalnya si bau tenggi-tenggi deh anu. Dua. Si dateng dende tenurutang laguq warna kesalin, motif kembang bunga marang kada. Hampir maraq model samian anu ini. Coba si, coba si baru nih aku udah ngajari. Tapi kan jual oleh nih ya. Maka kan apa deneng biasa nih. Nah, maraq sangian ni jene. Mungkin beda maraq ni. Ini awang ka. Aku mun sian ni solah sih ya. Siwah bejari bintang, aku jauh solah sih. Jauh solah sih ngene ini araq aneh. Ndi ngene no. Kuneng cedebedang dengan. Ndi. Kuneng emas cedebedang lah ke. Atau ne, nah, ndeq ne selengi lalu sandene dengan endah no. Oh, kan iye abang, ndeq bumbi dina abang, nah, iye. Asalnya. Asalnya, Kak, nah, ngene aja solah lah aranne kan. Ngono, aku kan iye ndeq mirip dengan beda abang. Aku abang ni terlalu ngono. Terus kembangnya solah ini, kecil logone. Ente nang maraq. Sini apa nih? Aku ndeq araq mana komen ndeq manjari nih, kenapa ndak? Jadi terkenal ini. Anu, unangan ini betulis anu kan otomatis ya bisa. Ya, pasang bisa. Ya. Enggak pun lah. SPBD ini aja tulisnya ini. Oh, ini bahasa pasang aja. Dua komen kurang anu. Kan dia pada rembuk motif bunga-bunga kembang. Mana lah cetan segini. Kalau ke sebelah. Kenapa ya cetan? Terus aja biasa. Kira kenal. Itu ada pesan lama dia baru. Nah, dia ini je si terputus orang. Enam. Dua, pira kan dulu ini, dia naik keruan. Oh, dia dua pasang, makanya sini nebuat sini motor ya kan selaku 245 nih, aku otomatis kasih nih ini. Oh, nambah itu. Nambah itu. Lain aja kan. Barang sama barang-barang, ha? Lain, wah. Oh, lain. Oh, iya, di. Celeka waktu masih celeka begawe, wah. Lain-lain. Nang leman puasa ngono anu. Eh, ini mana? Saya santai-santai sengaja di, kan? Sengaja. Udah raja pada kampus tadi. Udah terampang kalau ini. Wah, ini. Oh, iya. Ada anak mana apa lu kok kita angkat kok benang kita aja tak ada. Ya. Iya. Iya, meh dulu santai. Dengan dia pun nelang abang entah iya kan mungkin langan iya demen atau ciri khas. Nah, karena yang tangkone kena atau ngombe entah kan. Atau emang iya demen warna abang, maka demen selain duaan demen warna abang kayak emas, tadi kan atau beda kan. Kuning, galakar kan. Oh, kuning memang kuning emas kan. Tangkone mah kuning. Anu rani kan. Araq komen memang ngene sini nih, yo, kalau ngene dua, kalau ngene araq dua tuh. Komen balik sedap ini tuh, lima jari, lima jari, lima jari. Ngendek. Sini Facebook. Oh, nah, tidak di komen. Di Facebook. Lu anu, iya nganu, ini nge-share ini si dua ini di Facebook. Ini sendiri tila nge-share di Facebook dah kena setengah jari. Sandaran lengi. Cuman habis jari ini kane share Oh, ini. Iya. Wah, kan ini jangan kita share langsung ke je. Wah, kemudian baru 6 menit si gengku anu bar. Udah wah si Rubian ini ke pir. Tidak ke komen susun kamu. Wah, pira mantu si 100. Itu bukan apa dekat nonton. Di Facebook dan pengirim ke YouTube. Ini YouTube ke Facebook foto-foto. Boleh ah, susun deh ya. Iya kan, anu. Nah, mana anu ini? Araq doang, anu. Aku harus tunggu anu sejam kan. Wah, lah, anu, wah, aku kita mentlah ini. Maka kesen kita, ya, berseliweran tentang apa so kita apa yang anu, ini apa tuh? Dua, ya. Wah, weh. Anu pengadangan juga ada kita deh. Nih kita deh. Solah iya lah lumayan, jadi anu. Baru kali. Oh, kence. Wah, gampang ya jual dia. Puma nih, di teman kita nih. Gampang ya jual. Puma kence si kita-kita tuh ngasih ngecek. Nah, ini jam B kenapa ini sini nih, Jen? Ini. Anu, selimur, kayaknya anu, anak kanjang. Oh, iya, iya. Ini beli tanah ini. Terus nih, manis sekali lagi, eh? Hijau. Biru tetep maraq bengan, aku jadi nyalin bunga kembang doang. Oh, iya. Bintang ya, kayak tanah ini. Ini kuning deh. Iya, odak kalau mau kembangnya salinnya solah ya memang. Aku birunya, jangan dia di nebu nelang biru maraq, iya maraq songaq, terus kance biru tangkoane kance biru kan campur ungu itu. Ungu tangkoane deh. Biru. Nah, ini pengadangan. Nah, ini aja lumayan, ibaratnya ini nanu. Gimana ini lumayan kurang doang, iya. Ini nanu, ini mau pesan yang ini, ini putih, ya kering malah ini. Iya, wah. Ini mana? Wah, pas aja. Wah. Wah, ngerampeng ente. Besi, wah, iya. Nih, ngerampeng. Putih kan kalau pengadangan. Iya, putih kemeja model kemeja. Tapi ini mangga pengadangan nih. Anu, fokus ke sekehene kan araq doang nomor leq aku, Facebook-ne endah bebaturan tuh, iya nama. Terus story-ne leq WA endah leq WhatsApp. Ngirim, pire kene beduit, telu kene kan, sekehene. Terus ame ini sampai kene mau, iya nih ame ini, terus karena sekehene. Terus ke gambar. Ya. Setelah terampeng lumayan soalnya dulu ya, pengadangan. Oh. Cuma bedait betempuh dah manjur aja kira, nelpon. Jadi nak video anda, anda ya. Jarang video anda. Ya pun telepon dah kadang-kadang dah. Ini anak begawe semua, anak begawe kan. Oh, pire wah videone kali dengan ya dengan tetep video. Iya dah suruqne dah, apa dah si sekehene araq due tukang kenane, si kembar ino. Cuma udah ngechat, ngeram, ketua video ada langsung. Terus ngeram, ikut saya jauh tahu aku se. Awas mun dia ketua jangan ngena aku. Lah takut jauh. Karena be sekolah anu, be desa. Pokoknya deket anu, deket masjid lah ke, dia jauh dengan masjid, kalau desa. Sambung ya. Lalu ngurung lo buat ngurung anu. No. Dengan pas bejango Gerbangsa tiba nono lalu terjango terus lolos ke kantor desa mun jok boleh lalu jok lapangan ake deket lapangan. Tapi ente situ markas enggak Belanda tujuhnya itu no ente kantor desa masjid ini lembeh kena sekitar itu. Lembeh sama itu cina. Pokoknya masjid desa Pengadangan no. Oh. Lalu dari itu perempatan ya kan. Bar urung itu tak. Debat laut, debat lautnya lagi masih dalaman sana. Oh. Perempatan ya kan. Ah, perempatan lalu. Ya. Oh. Ini tetep makannya. Oh. Sudah, sudah. Udah bebas dari ini kan ya. Ini udah. Malah itu zaman ini udah panas tiang ini ngangkat senpi itu. Oh, nek nempil oleh ngandil 150. Boleh nampak nih. Oh, dulu penyungguh kali. Oh iya, jalan dulu. Kerja apa rana? Beli anu jumbo, anu jumbo. Jumbo. Itu kan lalu. Nanti ya, lur. Besang karian juga. Kari setengah jam. Baru nara setengah jam nih. Tet, tet, tet. Markas. Apa? Simbeh, ke bide baik. Ke ide ke? Aku siaran langsung neno. Di, semal jidang ka? Oh, gende meri apa? Gende periri gende? Gende, nu mau foto rewang no kena aku. Oh, do jongkok siaran langsung nih bareh. Wah, so. Oh. Wah, mu kepene videonya kecepotonya. Oh. Parangku araq gende mbayit araq gende anu gende. Oh. Kunutu ange kari anu nih sementara. Oh. Solah ke bara. Bara kita di takut kita. Nih bale reong nih. Rete-rete kane ngenedar nanti. Bale reong dengan masukku si pegunungan ini si. Mule lueq kasih lain model lain-lainan, lain rene. Kane je lueq, kane je ganggas-ganggas ente. Ganggas-ganggas bale reong kane. Kence terus reong kane beleq-beleq ni ngumbe no sin mia. Suar. Ite ni kode anu, bale anu. Oh, sebenarnya anu ya, anu ni, ini sedang orang anu ni, terompong ni. Mbe bejulan dem beli reong anu ne jadi balene apa dengan Julan bale ane, lo kan itu nukerang ini. Oh. Sinde nak kandas lah ini. Tukeran tuh ya, ini, kan sini ya, ngalep kan. Loh, karena jenis suwe yang pada nyalin, kecuali ne kerombakan doh ini. Sekas kerombakan. Karena jangan ke, wah, solah aja sekali. Kecuali ne pira tahun de bade-bade, sampai deman bu bade. Nyalin kembang, maksudku nyalin logo. Kadang-kadang ceritanya. Nah, kayak dende, mana, wah, aku ini masih seolah ni sampai 5 tahun adikku je. Masih ya? Ke. Masih lah ini. Besang-besang biaya mun ngecat kanyang je dah. Anta balen dah saya tanya. Kan sekali gua sih tanya, anta balen. Oh, menurut dia telu, ah, telu empat deh. Iya, wah, kedong lima, wah. Ke. Tahu dah ni. Aku memang kira-kira anu teh gita sih lo nampak teh anu. Oh iya, pendak. Terus warnanya santelang misalnya 45, terus atau nara kelokesan kerombakan, ngumbe arana? Kali yang menjelang kelokesan nara ya, itu pelamian kan. Kali je tumpul ke sepat. Bukan motor dah macan. Eh, kan teh. Mudahan pada tahan dengan marak ada berat nih deh. Aduh, berat nih. Aku munah jerak bejango no suruh sai si giran ngeno kan. Si lelah tukang kendang bareh munah selesai bubar bejango lain suruh ne monggo, tukang cemprang, tukang si, iya, si. Nah, iya ada kelelahan nih lalu misalnya munah jauh lalu anu leka. Di mana saling gilir sih nasi leka. Saling gilir sih. Leka. Ya, HP solah kalau ini. Eh, solah ini, ini. Kembang ini kaki taruh ini. Aku yang jauh jama bedanya ke si Wahan ini, si Bengan. Oh, kan piaranya lain sih yang kuning hari itu. Lain ime gawe dengan kan. Agak coklatan, agak unguan, agak abang. Lain ime gawe endah ni tuh. Si mulai ya tukang cat, dah kena bengkel gawe aku kan gampang tuh ya logo ni kan ini. Nganu kan. Iya, anak boleh HP. Stiker. Sampai kanggo ini. Kayak logo ini beda kan HP. Ini wakil. Ini model ini. Stiker. Mbe tuh nama beli anu stiker aja. Hancur. Hancur. Oh, loh, lega mahal seki ini adik ama stikernya. Madeku satu stiker. Oh. Ndeq de rinci-rinci, ndeq de beketan. Ngaji 500 lah harga itu. Berarti 500 bagi balu kurang lebih pire nih? Ya, kenapa? Kurang satu. Oh iya, kurang satu. Kurang. Stiker. Nah, kadang-kadang tu lah, apa, no. Bila dokter ni lalu foto ani, no. Oh iya, itu gampang. Kan ini pokoknya bener, tukang stiker leq Pancur. Leq Gelang kan Azia Musik Cimol, Anazi, iya kan? Aduh, mau ceket-ceket ini. Stiker doang kan. Ini, ini, Bang, itu. Kecuali kembang ini doang, ide ngecat kan deh. Dengan harus. Kembang ni, anu, ini cuma parangku ndeq pada setuju ngadu stiker. Karena ada jelap jari, terus ndeq ribet lalu apa dia ngadu stiker deh. Ada, anu, mudah kan, anu, nggak sulit deh. Aran stiker sekali apa? Tapi pedung warna ini. Ya, ini kan. Bagus ini ngane-ngane, nganu julu ada tegeang lebih dengan. Ada maket jam. Bagus ini ya. Ada dengan serba stiker. Eh, yang kuayana tepiaqang stiker endah sekat nah, dikuna keliling ini jadi. Sekat ini ya. Sekat. Ini dengan contohnya tele anu kan, anu tele HP. Simbe motif terbaik. Nah, yang ku ini cuma motif ini. Ini apa motif ini lah, kita. Ada mau lah kemarin ukuran ini jadi anu, tempat ini terus nih. Udah. Ini cek sekat, motif ndih. Oh, ngadu stiker cek. Misalnya ada piaqang itu belo. Laun bedaya tina, araq doang kurang lebih nang, no? Anu jama ya, belo sini minaq ya lu, ala belo sama-sama tekan. Nah, ya. Aku si jari sekali maraq logo ni kena aku sekat, misal temiaq stiker. Sekat. Namun ini sekedar ini, aduh, dalam benar sekeq kembang ini ya, turut lalu sekeq kembang. Kedua model kembang. Ya, kira seketik aja bola, oke. Bolang sai? Bolang. Sekedar ya. Ya ketik, ya ketik. Oh, ketik, oh. Gua, nih itu ya, oh, sekeq kembang, betulnya itu. Oh. Pecah sejari nang dia. Itu dengan mancan ke luwih rimet nang. Iya. Itu rimet nih, sekocet-kocet nih, dengan nih. Oh. Yang pernah angkat pedas dulu nih, ya, motifnya. Ribet zaman seperti ini. Ya, ada stiker. Ini doang, dah kena anu, ai, ai, sekat, angka dah. Ini bak ndek urut, Pak. Oh, kan aja tunas pade ngene ndi. Dengan bahasa anu ngene pade aja. Ngadu A. Tunas pade A. Oh, pade. Pade A. Ya, tunas pade A. Montong tangan. Curit Baru, Kecamatan Pringgasela, Kecamatan Darat, ya. Itu aku jauh anu lalu, beda lalu nih bener. Wah. Memang Jurit Baru ni perlu sendah. Aku kan wah, duit lalu deh nih. Darat. Nih Montong Tangar nih. Laun beketok ya, di naran dalam beketokan dah. Yo, TPA mbe, GBTPA, Montong Tangar nih mbe Jurit Baru. Terus mbe harus Jurit Baru, Pringgasela, nah. Weh, deh, nah. Pada begendang lelangan itu kita ya, pendek setilang aku kita cat gendang. Oh. Mana cerah kita berdua rubin itu sih jauh ah. Ah, karis mendak keri. Deng, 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 deng. Soviet member itu. Yakub Komarat biasa. Dong deh. Semalam terakhir. Pada takbiran. Ilah, araq jadwal takbiran se-Lombok Timur ah nih. Maksudnya kecimol-kecimol siq tepesilaq, tundang. Kece gendang beleq, aku gendang beleq ndeq sene pada tangkong panu. Mungkin sile dese ne bedoe gendang beleq sugul yang ngeno ngerameang sing ngireng-ngireng pawai obor si pada betakbiran. Oh, ne araq jadwal wah tene teme dese ne malam pawai takbir oboran teiringin si kecimol ne, gendang beleq ne. Wah, beruq teme kita aku lu anu batur kandak embuk no, lesas. Konten kreator endah sih merariq nah. Jadwal-jadwal pawai takbiran kelem Senin pawai obor, teiring si kecimol ne, ale-ale endah. Ale-ale ini sugur aku. Aku sampai pada pakaian muslim sih, pada baju anu. Udah kena begendang. Ireng. Ah, aku gamelan ya. Gamelan kecimol kecale-ale iya jadwalnya, jadwal kelem lebaran ngene. Gamelan, gendang beleq, kecimol kecale-ale sesugul. Gratis lah dikejekan pasti kan? Ya ampun, anu. Kari 10 menit. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. La Allahu Akbar. Illallah, wallahu akbar. Allahu Akbar. Ini pemantok gendang. Nih sabuk, reong, rompong, oncer, gong, gong. Gongnya ini. Dan ini gendangnya. Terompong dari bawah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Talin gendang, sabuk gendang. Allahu Akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Oh, asar, sorry. Asar, oh, asar.